Dekat salah satu peluru berpandu punya kepala ataupun missile head, kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah, yang kita boleh psycho dorang balik dengan buat benda ni. Apa yang kita buat? Oke guys, kembali dengan video reaction aku malam hari ini. Dan di video kali ini seperti yang kalian lihat, aku tidak sendiri. Ada partner terbaik aku, ada Iki. Halo guys. Malam hari ini Iki, kita bakal reaction sesuatu yang berhubungan dengan tentara Malaysia. Dimana di sini kita bakal reaction sebuah video yang berjudul Kehebatan Special Force Malaysia yang korang tak tahu. For your information, dilansir dari Global Firepower, kekuatan militer dari negara Malaysia itu sekarang berada di posisi ke-42 di dunia. Lumayan cukup bagus juga. Betul. Ya. Karena di dunia itu udah beratus negara dan Malaysia masuk ke urutan 50 besar. 50 besar. So, kita berdua penasaran sekarang pengen mendengar seperti apa penjelasan dari seorang kapten Niki bernama Rais Hamid dari Malaysia yang menjelaskan tentang kehebatan dari Special Force ini. Jadi tanpa berlama-lama langsung kita lihat video sekarang. Tapi yang sebut teman-teman yang baru gabung di channel, jangan lupa klik subscribe di bawah. Nyalakan juga notifikasinya supaya tidak ketinggalan setiap kali kita berdua upload video ke YouTube. Oke, sekarang kita play videonya. Nah, disclaimer dulu, film pendapat pribadi aku secara keseluruhan. Oh, ini pendapat kapten itu ya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid, Arish TV, dan Kaptennya masih lagi muda bersama ya, dengan YouTuber yang menjadi kayaknya ramai rakyat Malaysia, iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya bedu, come on, let's go yo. Check it out. Disebabkan ramai yang DM aku, ramai yang minta untuk aku ceritakan mengenai cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman yang berkaitan dengan pasukan khas ataupun Special Force Malaysia. Jadi pada kali ini aku akan ceritakan dekat korang satu cerita kisah benar mengenai kita punya Special Force. Tapi sebelum tu aku nak bagi disclaimer sikit. Cerita ini adalah cerita betul. Tapi bila cerita ini dah disampaikan daripada mulut ke mulut, jadi agak lain. Cerita ini ada yang ditokok tambah, ada yang telah diubah-ubah. Jadi apa yang aku bakal ceritakan dekat korang ni adalah yang sampai dekat aku lah, yang kemungkinan telah diubah suai ataupun telah tokok tambah. Dan cerita ini mungkin ramai yang dah tahu, especially yang tentera, mungkin ada yang dah tahu, mungkin juga orang awam ada yang pernah dengar cerita ni. Jadi sekiranya korang tak nak percaya, terpulang dekat korang. Kalau korang nak anggap benda ni mitos, terpulang dekat korang. Terserah korang ya. nak jadikan cerita ini adalah gimana satu hiburan, menanggapinya kita aja pada korang. Jadi benda ni sebenarnya tak ada kena-mengena dengan rahsia ke benda lah. Cerita ni pun cerita dah lama dah. Tak silap aku, masa aku baru-baru masuk askar lah, okey, ada pegawai, ada jurulatih yang cerita dekat kita orang lah. Jadi aku harap tak ada kontroversi lah, sebab aku dah bagi disclaimer. Nanti kan jangan ada yang nak saman aku pula. Okey, cerita ni berlaku pada sekitar 2000-an ataupun awal tahun 2000, 2005, 2006 macam tu. Seperti yang kita tahu, Malaysia adalah satu negara yang mengamalkan dasar luar yang berkecuali. Maknanya Malaysia ni dia tak ada sebarang konflik dengan mana-mana negara. Iya, Malaysia ada penjajahan. menyampaikan mesej keamanan, anti komunisme ataupun anti keganasan dan sebagainya lah. Negara Jadi damai ya, orang nampak berarti Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power. Dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab negara-negara besar yang lain tu diorang tunjuk dia ada motif dia ada tujuan. Kemungkinan negara-negara yang tunjuk dia punya firepower tu kemungkinan ada konflik dengan negara lain ya, ataupun pengen menunjukkan kekuasaan dengan negara lain. Jadi ada kepentingan untuk diorang tunjukkan diorang punya military power lah. Disebabkan kita ni tak suka nak show off, jadi adalah segelintir negara-negara luar yang kadang-kadang diorang macam pandang rendah lah dekat military power. Pandai rendah. Diorang suka banding-bandingkan aset lah, berbenda lah. Oh, kau ada kapal terbang tu, Malaysia ada kapal terbang ni, kita punya kapal terbang ada sikit, diorang punya kapal terbang ada banyak. Termasuklah dengan korang-korang netizen yang tak tahulah, duk suka sangat membandingkan kita tak power, orang lain power, lantak korang. By the way, sambung balik, ada satu ketika ni kita ada sedikit isu, ada sedikit orang kata konflik. Dia taklah konflik sangat pun, dia ada isu lah berkenaan dengan ada satu
perjanjian yang telah dimeterai bersama dengan negara itu. Setelah sekian lama perjanjian itu berlangsung, okey, antara kita dan negara itu, adalah orang-orang yang cuba mempertikaikan isi kandungan perjanjian itulah. Disebabkan perjanjian itu sudah lama, jadi orang minta untuk kaji balik perjanjian itu. Mungkin ada benda yang nak kena alter sikit lah perjanjian tu sesuai dengan peredaran zaman. Tapi kita Malaysia, kita firm. Dah ada perjanjian, kita stay true dengan perjanjian tu lah. Kita tak nak ubah Ya, apa-apa. betul. Kita nak firm, kita nak tegas dengan perjanjian itu. Jadi negara Jadi yang ubah-ubah terlibat lagi. tu, dorang pun macam agak panas lah dengan kita. Oi lama, orang nak Negara mana ya, Ki? kaji Iya, balik kita perjanjian ni. Kita penasaran. tak setuju lah, apa benda lah, tulah ni lah. Sampai ada satu tahap tu di mana negara itu telah mula nak mengaitkan, nak melibatkan, orang kata nak petik pasal military power lah, which is kita punya military power ni, orang kan macam aku cakap tadi lah, orang suka merendah-rendahkan, orang suka downkan, suka kutuk-kutuk, nak comparekan dengan negara dia punya military power yang sangat maju, sangat power pada ketika itulah. Kita relax, kita chill. Malaysia tenang, Apa, kita santuy. tak melatah, kita tak koyak. Dan semakin kita tenang, semakin negara itu semakin koyak. Sampaikan semakin berani. ada statement Koyak, yang telah lagi koyak tu dikeluarkan semakin oleh salah Berisik. seorang orang penting Oh, ya. dekat negara itu. Dia cakap dekat negara dorang sekarang ada satu peluru berpandu yang dah target dekat Malaysia. Anytime tinggal nak tekan butang launch sahaja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, Tinggal kita langsung tekan butang launch. launch. Habis Malaysia. Tapi aku bersyukur jugalah sebab masa isu tu terjadi bukan zaman social media, bukan zaman TikTok. Sekarang 2000-an. Kalau aku Ya, rasa zaman social 2005 media kan. tu orang dah kaitkan dah. Malaysia nak perang lah, Malaysia ni nak akhir zaman, nak kiamat dekat Malaysia lah. Aduh, hancur tu. Kalau sekarang Jadi, pasti kita ramai punya banget. military, Pasti ramai banget. lepas dia dengar provokasi ataupun ugutan kecil daripada negara itu, apa yang kita buat? Masih Relax. tak melatah, kita relax, kita chill, kita cool je. Nggak ada Tapi respon. dalam senyap-senyap, ingat tak lagu Joe Flizzo? Jangan kejut harimau yang sedang tidur, Ya. jangan kejut harimau yang tengah tidur. Memang cari pasal lah cerita dia. Apa yang kita buat? Kita telah melancarkan satu operasi yang tidak diketahui oleh banyak orang, even daripada kalangan tentera sendiri. Ramai yang tak tahu, hanya orang-orang yang penting sahaja pasukan yang khusus tahu mungkin ya, Ki? apa Yang yang kita tahu buat. aja. Kita hantar, tak silap aku, 4 ataupun 5 orang 5 orang doang. anggota special force kita untuk pergi ke negara itu. Buat apa? Jeng jeng jeng. Kita telah berjaya menyusup Cari informasi. masuk ke negara itu, yang mana negara itu hampir semua negara yang maju bukan senang-senang. Kita nak cross dia punya border, orang punya kawalan Ngeri. sempadan sangat ketat dan sebagainya lah. Tapi kita senyap-senyap je, kita telah 5 orang menyusup doang. masuk ke negara itu. Bukan sekadar masuk ke negara itu, kita masuk dekat orang punya military base. Wow, Gila, berani Bat. banget Dah ya. lah, kawalan sempadan negara tu pun dah ketat. Kau bayangkan dia berjaya masuk military base Wah, yang gila. mana Berani dia banget punya sumpah. kawalan keselamatan dia confirm lah lagi ketat. Tapi special force kita Lolos. faham tak? Kita berjaya Masuk. menyusup masuk, dan bukan sekadar negara, bukan sekadar military base, kita berjaya masuk ke store senjata dorang ataupun armament lah, tempat simpanan dorang punya weaponry, dorang punya Bisa gitu ya? peluru berpandu, pekejadah apa semua ni. Kita telah berjaya menyusup 5 orang masuk padahal. dekat dorang Bukan punya tentara armament. biasa. Dan Bukan apa tentara yang kita biasa. buat? Ini yang paling, orang kata paling Dengerin. ni yang paling Pandai. aku bila aku dengar, aku rasa macam kita punya special force memang power gila, babe. So apa yang kita buat? Okay, dekat dalam armament tu dia adalah dorang punya kelengkapan weaponry lah, ada weapon system lah apa semua, ada dorang punya ni, ada dorang punya tu dan sebagainya, dan termasuklah juga ada dorang punya missile, dorang punya peluru berpandu, tempat simpanan peluru berpandu itu dekat yang salah waktu tinggal satu pecah. peluru berpandu punya kepala ataupun missile head. Kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah, Dihack yang kah? kita boleh psycho dorang balik dengan buat benda ni. Apa yang kita buat? Dekat missile head dorang, kita tampal stiker. Stiker. Stiker apa?
stiker Malaysia. Lepas kita tampal, kita balik. Kita tak buat Gitu dong. Jadi itu milik hancurkan Malaysia orang berarti punya. ya? Enggak, Sebab apa? Sebab maksudnya tak ada jadi kepentingan. Kita Malaysia tak udah nak pergi lolos perang. ke sana. Kita cuma Oh, iya, bagi betul. message yang kau jangan pandang rendah dekat kita punya military power. Gila. Kau jangan pandang rendah dekat Ngerti gak sih lu? tentera kita. Kita boleh buat apa yang tidak terjangkau di akal. Jadi, kita tampal bendera Malaysia punya stiker dekat misal head tu dan kita balik. Lepas tu, apa yang Kembali jadi? gak responnya gimana? Senyap terus. Segala provokasi, segala psycho-psycho, hilang segala langsung. statement-statement apa semua yang selalu kita dapat daripada pihak negara Wah, itu, senyap terus, senyap Wah. terus, tak ada apa-apa dah. Dan saban tahun berlalu, bila aku masih ada dekat dalam servis lah, di mana kita ada je buat latihan bersama dengan tentera negara itu. Macam aku cakap lah, kita tak ada konflik, kita tak gaduh pun dengan negara itu, kita masih carry on dengan dia punya latihan bersama. Dan adalah anggota-anggota tentera daripada negara itu, dia pun cerita benda yang sama. You guys punya special force. I heard the story. Bila aku dengar macam tu terus macam kita pergi special force kan. Kita tak payah nak tunjuk, kita tak payah nak tunjuk power, buat filem lah, itulah, inilah, tak perlu. Siapa yang bekerja dalam ATM, dia tahu kita punya kemantapan military power kita, especially kita punya special force. Kebiasaannya kalau ada ops, kalau ada latihan-latihan ke, biasanya kita tak hebahkan dekat orang, termasuk di kalangan rakyat Malaysia sendiri, sebab tak ada kepentingan lah, serius lah. Betul. ATM bukan jenis yang nak menunjuk-nunjuk, nak bising-bising, oh kita hebat, kita ni. Tak ada. Kita tahu janji, kita buat kerja, kita berusaha bersungguh-sungguh, kita buat apa yang telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga keamanan dan kedaulatan Malaysia. Dan satu lagi cerita yang itulah yang macam dah disebar dengan secara meluas dekat social media, yang pasal duit 50 sen dengan yang sulu apa semua itulah. Apa itu tu salah satu 50 sen? kehebatan lah, tapi itu dah biasa korang dengar. Yang ni mungkin korang tak pernah dengar lah. Aku ulang balik, kemungkinan cerita ini telah ditokok tambah, mungkin cerita ini telah diubah-ubah, sebab cerita ni ataupun operasi ni tak ramai yang tahu, tapi telah disampaikan dari mulut ke mulut. Jadi kemungkinan cerita tu ada ditokok tambah dan telah diubah suai dan sebagainya. Berarti Okey? ni yang So itu kita- je yang aku nak share dengan korang. Aku harap lepas dengar cerita ni, korang tidak lagi memandang rendah kita punya military power, okey, kita punya kekuatan ketenteraan kita. Jangan duk judge dengan bilangan aset. Jangan compare bilangan aset kita dengan bilangan aset negara orang lain. Sebab bilangan aset tu tak ada apa-apa pun sebenarnya. Mungkin ada efek, tapi dia bergantung juga. Kalau kau ada fighter aircraft yang paling power dalam dunia, tapi kalau pilot the fuck up, tak boleh buat apa juga. Okay? So itulah saja yang aku nak cerita dekat korang untuk kali ini. Sekiranya korang ada sebarang soalan, sebarang request, korang bolehlah type dekat ruangan komen, dan jangan lupa untuk share video ni. Okay, share lah. Benda ni bukan lagi rahsia lah. Okay, benda ni selalu dah disampaikan daripada mulut ke mulut, dan juga video ni pun aku tak ada petik mana-mana negara. Aku dah buat disclaimer. Okay, jadi Jaga support tak ada negara. masalah Ya, lah betul. untuk korang nak Aman. share pun. Sebab aku pun tak ada nak dedahkan apa-apa sangat pun. Korang ni bukannya boleh, aku cerita sikit je rahsia, aku cerita sikit je aku pecahkan rahsia. Apalah korang ni. Dan jangan lupa tekan butang like, jangan lupa tekan butang Ini subscribe, cakap dan tau, jangan lupa cakap tekan ini. butang loceng untuk notification lupa video-video guys, daripada subscribe abangnya. channel YouTube Rais Hamid yang Oh, selepas sini. ini. Oh, InsyaAllah kita penjelasan bertemu lagi ya, lah. tapi- Next Tapi video. faham ya. Assalamualaikum. Stay safe. Banyak-banyakkan improve kita punya ibadah, dan sama-samalah kita bertaubat sebab kiamat Sudah dekat. diri kita. Tak payah takut, Wow. kita mantapkan iman kita insya-Allah. Semoga semuanya Keren diberikan hidayah, okey, dan diberikan kebahagiaan dan syurga di akhirat nanti insya-Allah. Assalamualaikum. Bye bye guys. Ini pertama kali banget kita nge-reaction channel dari Kapten Betul. Rais ini, dan kerennya penjelasannya, kita ngerti gitu. Ternyata Malaysia itu adalah negara yang tipikal yang nggak suka show off, kayak pamer. Negara Nih gue punya tank sebanyak ini. Nih Kita gue latihannya punya kayak kekuatan. gini. Enggak, Malaysia itu termasuk ke apa sih?
bisa dibilang tertutup ya. Menutupi itu semua ya. Dan setelah dengar cerita tadi, jujur aku kaget sih. Kaget dengan jumlah yang dikirim oleh tentara Malaysia itu cuma 5 orang, tapi berhasil masuk ke negara, ke militerannya, bahkan sampai ke tempat alutsistanya itu disimpan. Betul. Itu luar biasa banget sih menurut aku. Dan itu bukan tentara yang bukan tentara yang biasa Ki, menurut aku. Betul. Itu pasti mereka punya ilmu juga sih kayaknya. Sulit banget. Lu bayangin di sebuah negara untuk bidang militer itu kan pasti pengawalannya sangat ketat banget. Ya. Bagaimana bisa tentara Malaysia masuk ke sana? Bahkan yang paling lucunya itu menempel stiker di moncong atau di Kayak roket, kepala roket itu dengan bendera Malaysia. Itu luar biasa banget sih, kayak gak mungkin dia kayak kalau kita mikir kayak mustahil banget gitu ya. Iya, betul. Tapi gak ada yang mustahil. Kalau mereka udah berlatih sangat hebat, mereka bisa dengan mudah lolos militer dari negara tersebut gitu. Sebetulnya kita penasaran negara mana yang dimaksud, tapi Kayaknya aku tahu Dadang. kayaknya negara dekat gak sih? Negara dekat. Tapi gak tahu ya. Dari video ini kita dapat pengajaran juga ya Ki, yang luar biasa Betul, tentang banyak tentara banget. Malaysia yang secara diam-diam tapi mereka punya kekuatan yang cukup hebat, keren banget. So, mungkin video kita kali ini guys. Thank you so much for watching. Hope you guys like it. Tinggalkan like, comment, dan subscribe jika suka video kita. Saya Davi Arfi. Dan saya Rifki Remde. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.